Kedua, ada bab yang kedua dijelaskan oleh Syekh dalam kitabnya Penawar Hati, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, tentang jantung hati. Kita dalam istilah ilmu at-tasawuf, hati itu diungkapkan dengan beberapa istilah. Di antaranya qalbun, di antaranya ruhun, di antaranya nafsun. Kalimat ini mempunyai similarity pada sebahagian dan mempunyai perbezaan pada bahagian yang lain. Di dalam ilmu tasawuf ada hati, yang di dalam hati ada pintu, namanya ruh. Dalam ruh ada pintu, namanya as-sir. Kalimat ini mustalahat yang digunakan oleh ahli tasawuf untuk membezakan antara hati atau qalbun, ruhun, nafsun, dan juga sirrun, yang ada similarity pada sebahagian dan ada perbezaan pada sebahagian yang lain. Kita tidak mahu untuk terlalu dalam membahas tentang perbezaannya, lebih kepada membahas tentang persamaannya. Bila disebut ruh atau qalbun atau nafsun adalah merujuk kepada hakikat manusia, yang dengannya manusia itu menjadi manusia yang dituntut oleh Allah untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala melalui khitab Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Kalau kita melihat manusia ini sebelum dicipta oleh Allah dalam bentuk tubuh badan ini, sudah dicipta dalam bentuk ruh atau alam, namanya alamul dzar, yang pernah disoal oleh Allah dalam Al-Quran, alastu birabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Allah tanya begitu. Dalam Quran Allah sebutkan bertanya kepada anak cucu cicit Nabi Adam. Belum diciptakan di atas muka bumi, tapi sudah disoal oleh Allah. Alastu birabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Soalan itu kan soalan kepada orang yang kepada makhluk yang boleh paham, boleh dengar. Tidak mungkin soalan itu tidak didengar dan tidak boleh dipahami oleh orang diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi masa itu manusia bukan dalam bentuk fisikal seperti saat ini. Ciptaan kita adalah hidup di kurun ini, tapi soalan kita dari Allah Subhanahu wa taala, alastu birabbikum, ketika kita di alam ruh, itu hakikat manusia bukan dengan tubuh badannya, akan tetapi dengan ruhnya, yaitu yang boleh memahami khitab dari Allah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian ketika disebutkan dalam Al-Qur'an, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Bertuah orang yang mensucikan jiwanya, akan itu wa nafsin wa ma sawwaha, demi nafsu dan zat yang menciptakannya. Di sini disebutkan apa? Nafsu. Kemudian yang tadi dalam Quran tadi disebutkan tentang merujuk kepada alamul dzar atau alamur ruh. Kemudian apa namanya, dzalika liman lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Itulah bagi orang yang mempunyai qalbun, mempunyai hati. Jadi ada kalanya nafsu, ada kalanya hati, ada kalanya ruh, kesemua itu mempunyai maksud yang sama, tempat yang diajak berbicara oleh Allah untuk dengar dan patuh kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Yang menjaga hatinya, qalbunnya, ruhnya, jiwa dan nafsunya ikut apa yang Allah suruh, maka hatinya bersih, jiwanya bersih, ruhnya bersih. Yang tidak mengikuti apa yang disuruh oleh Allah, hatinya kotor, ruhnya kotor, jiwanya pun juga kotor. Bila disebut ini tiga ini adalah mempunyai maksud yang sama, artinya yang diajak berbicara oleh Allah untuk patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah hal yang paling penting pada manusia, adalah jiwanya, ruhnya atau hatinya. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al-qalbu. Dalam tubuh badan manusia ini ada seketul daging. Kalau baik daging ini, baiklah seluruh perbuatan tubuh badannya. Kalau rosak seketul daging ini, rosaklah seluruh tubuh badannya. Maksudnya perbuatannya akan rosak. Apakah seketul daging itu? Qalbun, ya, ala wahya al-qalbu, yaitu hati, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Penentu kepada perbuatan manusia baik atau buruknya bergantung kepada hatinya, baik atau buruk. Hati yang baik akan melahirkan perbuatan yang baik.
hati yang rosak akan melahirkan perbuatan yang rosak. Jadi kalau tengok orang berbuat baik, ini hatinya baik. Kalau orang berbuat tak baik, ini hatinya tak baik. Jadi macam mana untuk memperbaiki perbuatan yang tidak baik? Hatinya kena dibetulkan terlebih dahulu. Macam mana membersihkan hati akan dibahas di sini. Macam mana cara membersihkan hati, macam mana cara mensucikan hati. Yang terutama sekali adalah dengan melawan kepada kehendak nafsu yang tidak baik, dan juga dengan zikrullah, termasuk dengan at-tafakkur yang akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Oleh sebab itu dalam Quran dikatakan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada memberi manfaat harta dan anak-anak kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Gerak ya Arif.